Y dosbarth, mae'n cadw I amser, a I fod yn deg, mae'n well I edrych arno fyd. Does dim byd wath na trio tynnu rhywbeth sy'n cysgu yn y lein, a pawb yn edrych arno fe am munudau gan bod e'n dod i'r beirniad. Na, wy'n hoff iawn, mae Owen yn daclus iawn yn ei ferniadu, mae rhaid y gweud. Fel byddai'r Sais yn gweud production line da iawn. Wel, mae rhaid bod eto bach o'r lein na. Ie, wir. A cydweithio da rhwng y stiwardiad a'r beirniad hefyd. Chydig bach o blef ar y flan y mwng yma. Odi hwnna yn dderbyniol? Odi, mae fe. Ie, o'n i'n siarad yn gynharach fel bod sawl rheol I gael yn erbyn gormod o dorri a trimo a ffys mewn ffordd. Ond ie, y pleth fach hyn, gallu fod llai o seis na hwnna, mae rhaid gweud, ond ie, mae hwnna'n iawn yn yr adran Cymraeg. Tirpant Iowan fyna, yn berchen I Miss Lauren Wood. Heledd, dwi'n deall ar ôl gweud bod y tymeredd yn iawn a bod popeth yn gyffwrddus, dwi'n deall. Mae'n tyma bach o law yn dod i'r cael yma. Beth yw hwnna? Mae rhaid I ddim siarad am y tywydd agor, mae'n rhaid gweud. A dyma ni. Yr enillydd ar hyn o bryd I Elgan Evans, eglwys fach, Nancy. Nawr te, gawn ni weld. A geith y gaseg ddi hyn, sydd wedi dal yn ligad hi, mae'r rhaid gweud. Ac yn sicr wedi dal ar ligad. Mae'n dyna'n ligad hi, mae rai fi weid. Ti'n mynd o'n lliw to ddo? Ti'n gwybod beth ti'n Wy'n siŵr na wy. Mae hon wedi sefyll mas, mae'r rhaid gweud. I atgofio, wrth gwrs, mae yna, os bydd I digon lwcus I ennill fan hyn, mae yna bencampwriaeth mod y ceffylau ifanc, a hwn I a hon bydd yr eboles geith y tlws na. Fe gawn ni weld mewn amser ar diwedd dydd. Mae yna rhywbeth gosgeiddig, cryf. Mae yna bresenoldeb. Dyna'r gair. A mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid I ti gael. Na'r gwahaniaeth o'r ail i'r cyntaf, I wedi gwir. A mae'n disgwyl ar ddi hun, a mae wedi bod yn aros fyna, mae'n yr awr 3/4 yn diwyd. Mae hi still yn meddwl a gweud fi ma. Mae rhaid cofio am ni, gofynion y gystadleuaeth a pa mor hir maen nhw'n gallu bod, a dyn nhw'n para stamina yr eboles neu'r adfarch. Yn wir. Ie, gofio, I fod yn glir, dim ond cadw fynd ma Owen, dyn ni ddim wedi bennu to, ond ni wedi gweld yr eboles hyfryd fi, eglwys fach Nancy, sy'n ar y brig ar hyn o bryd, a wedyn yn ail I Gareth Williams, yw yr inside Mamma Mia. Dyna'r ddoi cyntaf ar hyn o bryd. Gewn ni weld. Yn tipyn o feirniadu gyda 9 ar hugain yn y dosbarth. Yn dos e. A wy'n deall mae Owen yn mynd I ddechrau, odi, mae fe wedi, fe gewn ni weld nawr, y ceffylau cyntaf yn cael cerdded tu flaen iddo fe, ar diwedd y berniadu yma. Mae Owen yn neud sicr yr un peth a nath Betty French yn yr as I gael cipolwg diwetha. Mae tân gyda'r un yma, gyda eglwys fach Nancy, yn dos? Odi, mae attitude I gael dan. Mae'n conant yma bach yn dywi, a mae hwnna'n beth da. Mae rhaid I ti gael, wel, eboles, beth rhaid weid yn dife, ond ie, mae rhaid I ti gael tyma bach o'r... Yr ysbryd na, dy fe? Ie. Felly'r cerfediad ola fydd hwn nawr, ie? Ie, yr un ola, ie. Wi just yn edrych I weld faint o gyffylau mae Owen yn mynd I ofyn I ddod mas I gerdded. A wy'n credu fel y llinell gyntaf mae fe wedi dywys a gofyn iddyn nhw gyd o mas iddo fe gael y cipolwg diwetha yma. Rhyw 10 wy'n credu gyd yn y llinell gyntaf. Ie. A Owen fyna. Mynd nôl I siarad ar Stewart. Wedi gweld digon. Odi. Gawn nhw fy nôl i'r llinell nawr wedyn ni, fel o'n nhw, a wedyn bydd dywys. Wi ddim yn gweld lot yn curo hon, mae rhaid gweud Heledd, a credu bod ti'n cytuno fyd. A falle at y bencampwriaeth. Newn ni ddechrau siarad fel e? Odi ddi gynnar? Wyt ti wedi gweud e, Gewn ni weld. Fi'n gwybod mae'n ddosbarthiadau I ddod, ond... Mae yna wen. Mae yna wen I gael, bydd tensiwn nawr, mae rhaid gweud. Mae'n bwysig ar hyn o bryd bod
y person sy'n trafod y ceffyl yn gwneud popeth I gadw fe ar ddi hun a cadw dangos e. Gan bod ni wedi gweld yn barod heddi yng nghanol y prif gylch gyda'r adran A, fe fuodd na newidiaeth rhwng yr ail a'r cynta yn yn y munudau ola. Ynddo fe, ie. Felly mae'n gallu digwydd. Trenu bydd, os bydd hon yn cael ei lawr, ond gewn ni weld. Ac yn ail, fel i ni gweld y ceffyl melyn. Siglo llaw, maen nhw'n gweld bod Owen wedi penderfynu. A mae'n disgwyl fel taw eglwys fach Nancy, yr eboles y ddi sy'n mynd I gael y gardyn goch. Mae yna feirniadaeth wedi bod a mae'r canlyniad wedi dod. Paid y gollwng hi, achos mae hwnna werth y byd I gyd yn grwn. Llongyfarchiadau gwresog fan hyn I eglwys fach Nancy yn berchen I Mr John Elgan Evans yn ennill cystadleuaeth i'r eboles neu'r adfarch blwydd o'd yng nghategori y Cobiau Cymreig, yr adran D. Ac yn sicr wedi dal yn llyged ni, Rob, a dal llygad y beirniad Owen Jones. O'r dechrau, I fod yn deg i'r eboles hyn, enillydd yr dosbarth yr ebolesi blwydd. Mae yn special, mae'r rhaid gweud. Yn yr ail safle, ringside Mamma Mia yn eiddo I Mr Gareth Williams. Ringside Brydfa o ochr Caerdydd. Ie, wir, ie, bydd Williams yn bles fyna. Tipyn bach o siom yn yr adran A dyna beth yw I. Mae wedi cael yr ail wobr fan hyn, mae'r rhaid gweud. Ie, a wrth ennill y ddosbarth hyn, mae yr eboles hyn yn ennill Diane Merrick, rhywbeth bach wedi cael ei roi gyda Diane Merrick am yr eboles blwydd gorau. A dyma'r hediad mae pawb ar dan I wneud pan maen nhw'n dod yma i'r prif gylch yn sioe Frenhinol Amaethyddol Cymru, pan maen nhw'n ennill y categori yma ac yn derbyn yr hosyn a'r carden goch. Tipyn o dan fan hyn yn perthyn I eglwys fach Nancy, yn perthyn I Mr John Elgan Evans, ac yn dod i'r brig yng nghystadleuaeth yr eboles neu'r adfarch blwydd o'd yng nghategori y Cobiau Cymreig. Following on, in fourth place, we have number 1096, Mr. Ashley Cleary. In fifth place, we have number 1135, Pascal Rockstall.